A Reserve Bank of Malawi abweretsa mafigures ya inflation. Akuonetsa kuti inflation yatsika ndipo ili pa 21%. Ndiye anthu kuma comments akudabwa akhala akufunsa kuti kodaka mati inflation yatsika koma katundu adakalokwerabe chikuchitika ndi chani, mitengo ya katundu sinatsike. Data imene akuitenga kuti pa ground ndi zimene akunena zikusiyana. Ndiye ndifuna ndikulongosoleni kuti mumvetsetse tanthauzo la inflation. Anthu ambiri amaona ngati kuti tanthauzo la inflation limanena kuti mitengo yatsika. Koma inflation imapangidwa monga nanena ku video ina yambuyo, amagwiritsa ntchito imene amatchula kuti basket of goods. Amaona katundu amene amagwiritsidwa ntchito pafupi komanso ndi amalawi. Ndi katundu mmene amamuyika pamodzi nkuona mitengo yake mmene ikuyendera mwezi umenewo nkupanga masamu a average. Ndifotokoza bwinobwino mchichewa chake kuti mumvetsetse mmene zimendera. Ndipereke chitsanzo mmene ma average amendera. Atanena kuti abushiri ineyo komanso iwe amene umvera video ari kalumu imodzi nkunena kuti mulumu muli mabilionera hatubuseka budabwa. Pachiwe chichititse zimenezi pa average ku statistics pamakhale imene timenena kuti no outlier. Chifukwa chuma cha ine ndi chanu chofanana nawo koma cha abushiri ndi outlier. Ndakabweretsa abushiri imene muchamu zipangitsano lino tonse family mulumufo tikhale ngati ndife mabilionera koma zisali choncho. Ma average amenda choncho. Ndiye pakabwera ma figures zimakhala bwino kumapita kumaunikira kuma data points kumaona kuti kodi zimene zikupangitsa zinthu zimene zizi ndi chani. Ndiyo afotokoza kunena kuti inflation yatsika kwambiri kuma food items kusiyana ndi kuma non food items. Aigawa ndithu ma food items ndi inflation imene kukhudza kudya, ma non food items ndi inflation imene kukhudza zinthu zina zimene zisali chakudya, monga zinthu ngati fuel, zinthu ngati kukwera kwa fertilizer, cement, ma school fees, ma rent, njinga zakabaza, mitengo yake, ma transport, zimene zili ndi ma non food inflation, ma non food goods mene azipangira ndi mmene momwe. Kutanthauza kuti inflation ya ku Malawi yapangidwa affect kwambiri ndi ma food prices. Ndiye ku food ku basket la ku Malawi iwo ndithu ali ndi zawo zimene amazika, koma chachikulu chimene chili ku food ku Malawi ndi zinthu monga chani chimanga. Chifukwa Malawi daily timakhala kuti tikuyitire masima. Ndiye inflation muimvetsetse motere. Inflation tiitenge ngati speed yakakweredwe kamitengo ya katundu. Amene mmayendetsa galimoto, ngati galimoto ija mukuyiyendetsa pa 50 km/h, ndiye mwayamboyika ma brake yayamba kuyenda pa 20 km/h. Galimoto ija khalori ikupitabe chitsogolo koma yachepetsa liwiro. Anzanga ndi noyenda pasi mwina mumathamanga ndiye kuti mupanga sprint kenaka mwayamba kujoga kenaka mwayamba kuyenda. Sizikutanthauza kuti mwayima kapena mubwerera mbuyo, ayi, zikutanthauza kuti mukupitabe chitsogolo. Ndakamena kuti inflation panopa yatsika satanthauza kuti mitengo ya katundu yatsika. Akunena kuti kakweredwe ka mitengo panopa sikukwera mwa mphamvu kapena mwa kapiti kuyerekeza ndamakhala ma data amene wamayika ndiye kuti apa akupanga compare ndi mwezi watha mmene mitengo yakwerera. Ndiye pamene poso sinanga amakhala akugwiritsa ntchito basket of goods, mumakhala muli katundu wosiyanasiyana. Ndiye mukati mwa basket of goods muli katundu wina anakwera mtengo, katundu wina anatsika mtengo. Choncho zimakhala zambiri ndamazika pamodzi zimene zichazi nkupanga average. Ndichifukwa mudzono lipena mafiga aja amonetsa kuti inflation yatsika. Kutanthauza kuti kakweredwe ka katundu sikanakwere kwambiri, kakwera mochepekera. Inu kumadabura koma pa ground
pressure ikuveka mwina, information imakhala kuti ikufotoka zimenezi. Ndiyeno chimnano chimene chimachitika monga anthu opanga research tani kumakhala kuphika data, chifukwa noti zinthu sitingamakaziwetsa wopanga timasamutawo ndapa mwina funso limene tingakhale nalo ifeyo mwina nkumafunsa ngati chani au Reserve Bank yo kuti kodi data imene akumaitolera kuti raw data ikutengedwa pali, chifukwa noti so zimakhoza kutheka akhoza kungoyika mafigures awo nkuonetsa kuti zinthu zikusintha. Yero mwina funso limene lotingamafunse kumadabura mitengo ya katundu mumayipeza kuti mukupanga zinthu zotani. Mwina also Reserve Bank mwina ali ndi anthu awo amene amapita misika yosiyanasiyana okalolera mitengo, kapena amagwiritsa ntchito a National Statistics Office kuti apeze mitengo. Izozono angalongosole ndiwo, koma ndimangofuna ndikulongosole nimuveka bwino kuti mafigawo chimene akutanthauza ndi chimene chocho. Siko.